Diphu Matipung Arboretum cum Craft Center along 2020 aningkan apharman throksi angdeng Karbi Anglong United People's Association tihek pen Kaopa amahang kethek arni Thangthang niphai 10 arni katalon. Jaimek ateng pen adap porphai nerkep apor malom pen Kaopa Tiripi Amei, Meiphu Mohon Teron pensi song alama ingthurponlo. Alongri, laso anglong a-scenery lo, lasi nelitum akimir lo, lapen angbong, la kelok kebi ponthu, labangke Karbi Anglong kai mata ingthir-et, tar-et pen nelitum idu. Aphi thu adap porphai nerkep ra minute 15 apor pen kachikimo asai angdeng Kaopa Tiripi Amei dun Meiphu Rajesh Roy lapen Urmi Timungpi atum pensi jalin ponlo. Alangliphan Karbi apoho pen karcho ponji aphansi Sangrupi ingjir manchuri. Si alanglitum abang non abangke. Lapen throksi angdeng Kaopa amahang kethek arni katalon ahim kedok Meiphu arideng pen kangthan asai angdeng along Kaopa asong klembangphu bangpi atum do-an ta chetodun. Enarlo porphai 12 apor pen rat ameipi ta padoponthu. Rat ameipi kepadopon along Kaopa Meiphu Mohon Teron pensi mei chepahemphu ponlo. Rat ameipi along kachetongdun alhi kapachini lapen mei alamthe klardak pen Kaopa kongchunbang Joysing Timung pensi kejaipon pado. Kedamtang ningkan 2013 aningkan Karbi Anglong jati 24 do-an akhei atum chingrumsi penang thek muchot rim muchot atum chingvailo. Lason thakthaksi kedamtang 2005 aningkan sitame akhei kaprek kaprek pen ilitum Karbi Anglong along sulu suda kacharvo amon atemon ason sitame nangdokok. Si lason kapamilaiji aphan, laso kapachemangsarji aphan pulote ilitum akhei tin pen kachimi nangji lapen akhei tin pen kachimesen nangji aphan ilitum kenangsot, laso kachingki kachethanji a-platform konatlo. Lason thakthaksi penang atum mathalo, penang nam buddhijibi mate thek muchot rim muchot atum mathalo. Lasi labangso ahut kamatha pen alanglitum mo pen ilitum chikimo pon akhei Sir Babusing Terang alanglitum mathalo. Sela labangso ahut alangli founder general secretary lo, si laso asong amahang petheklo, Kaopa Karbi Anglong United People Association. Labangso amei along alhi sarpo aman pen KSA ameiphu Chandra Sing Kro chetongdun. Lapen pha pangjang alhi aman pen HTL ameiphu Saising Rongpi, manpeng alhi aman pen Diphu Judiciary Court Advocate Sarthe Ronghi, kachopha alhi aman pen Kaopa atum abidisar Khorsing Teron lapen Dorsing Terang. Anparta kachopha alhi aman pen KSA Diphu District Committee ameiphu Jana Sing Bey, KUYA ameiphu Marlov Timung, KSA ameiphu barim Stalin Ingti, Kaopa kongchunbang barim Pankaj Deka, KSYC, KKA, KAIYA, KASGBA, AAGSU lapen KADC ameiphu lapen chunbang atum apor ateng pen chetongdunsi throksi angdeng Kaopa asong amahang kethek arni ameipi along ardi pidun. Kave pini song ke pen kedam aputhak kathan ko. Lasi non ilitum kachopha alui atum lam thanthe aphrang aphrang itum aphan lun nangparjuji pu. KCS atum kachesik tang alun do pu. Lasi alanglitum pen le, ilitum lun arjupon thurong nang. Ahoklo, alohi sarpo pulote aphi isi lam ke kethan longdun bang prat jai. Seta non labangso rong aje nanglerok amat neli ta labangso apor ahut abang ke busy pu chepaklang nangkok titik nang nangkok jo. Ajat le punon neliphan phone nanglepre lasi neli thihek pen kethan nangtum lahenlo don atum. Ilitum Karbi akhei non apor kachingrum nangji apor nangkelelo. Pini Karbi Anglong arlo kedo a-Karbi aphan kachematha chot lapuson kalidet nangji. Pirthe adang kachijik jam kedo a-Karbi atum aphan kapangrum pen pini Karbi akhei pirthe sining ruritik an Karbi akhei pen kerengdun bomji aphan bangphutin asongja sarpo songja sarpi atum kamatha pon nangji apor nangkele binong. Ilitum chimunthi lam sinang bangphutin ta. Karbi akhei pini kopilo nangkachetong. Pini Karbi akhei kopi angdeng si nangdobom. La jongsi ilitum chematha dam pulo tangte lobi. Pini Karbi akhei along song dopik. Song lakha un-e. Lapu-an asong nangke-ong pen pini Karbi akhei akechok van dolo ma? Ilitum angbong charjudam nime. Jong hele song nang-ong seta kachingrum aphan matha nangji. Thik pen nelitum jongsi chethan dam kedo barim mate indigenous media alam jongsi chethan dam pulote alam ke dingpik lake ning, hithi rui le chethan ta atum judune ta thik pen ke lapulo. Pirthe along ta kedo barim atum mate khei barim atum lason indigenous atum abang ke sitin along kinta mane kevir saidelo. Virang rung lason. Alam ta virang, culture ta virang, ajutang ta virang, alongle ta virang, amonit ta virang pu saidelo. So amonit atum an abang ke. Athema lohok le langdam ta kedo barim atum ke virdet. Diphu ta, Diphu Longbayong aso ke, Diphu town le rilap ta longle. Neli ta NC la sor, Rata Tarabasa sor, amuk ta West Karbi Anglong sor, lason saide. Diphu Longbayong aso atum ke theklongle. Mane di bolo Diphu along kedo barim atum ke Diphu adi. Non kevang ni atum saide. Son dak dak si pirthe along tin ta. Bisar alam Karbi Anglong, Karbi akhei atum kedo barim lo. Seta non ketheklong aning pulote Karbi atum non mo pen het alangli thanlo, akhei atum thanlo. Itum akhei ta dak kevirji aphan elam eki pen nanglok. Arleng alam pen ta parok alam pen nanglok, kaprek alam si ningje dunbom. Lasonsi dambomlo. Lapen ilitum alongri phelang pen nanglok, longri phelang ta mo pen ilitum chethanlo. Lata kevir nasi dambomlo. Bang atum abang ke patta long, Arleng atum ke patta longle, patta longji aphan ta poisa pinai, poisa ave. Halahai abang aphi langlo, itum abang isi bak akagos chibidunji aphan ta kesung. Pudar nang tene caste tribe certificate to, birth certificate to, pen nanglok voter ID to, ba voter list to, pini pu lahai ta chibidun dei. Apot bisar alam ke, nang ilitum abang ke dak kedo barim lo, bang pini pina bangpo, lathi ahem nangkimtangpo. Lata cement ahem si kimi, ilitum ke chek ahem si kimi. Anke bang monit atum nangtang bangpo, nanglangpo, nangarjupo. Theklongpo, lang phelang pen ta chinipo, je itum ahem ke rak paret paret phelang ahempo, lake timi timi dik selam si nang chinipo. Lasi alanglitum ladak pen alo pen alangtum kemang pon, lapen asong alangtum kachari pon. Dak thekser thekser amonit atum si ladak konane pen asai pen kechi-o pensi aning dukjin pensi laso asong ke asai jokjin si keseng pu lason nangnak asong. Lasi ladak abidi sa ta JACAS a chairman masi ladak dodunlo. Lapen labang inglong aso atum aphan kapangrumji aphan pu abang si alangtum kemang pon mane pini ladak neli lang chini oi lang seta kapangrum pon aphan si united pu meaning, asong amen si kipi. Peoples pusi pu. Lasi koso peoples lone, indigenous lone, kado-e apharman lone, labang alangtum pusi abang si itum aphan mo alangtum asai pen abang si nangchepaklang, nangchepaklangpo. Muthe alangtum keklem kedam betul pina abang laklo pote Karbi Anglong virdetna, Karbi akhei virdetna, khei bang virdetna pu aphan si alangtum abang ta kebor-i pu aphan si, ba kemang pu aphan si chingdamlo, athe jo alangtum alo along lason kep alangtum kemang do, eson abang ke adui ahoi bang thipiklo. Lake tu kado-e chinilo. Mentune bang ha Khasi kedai, Chomang kedai, mentune Naga kedai, mentune ke no desa border, mentune ke halapu Sibsagar border. Lasi laso kechesong abang dopiklo. Election ta pen dodopo, pen ako isam dukli di. Seta laso abang, itum alongle abang pada pulo dulu ta pulo 10,334 square kilometer alongle itum along dolang ma ma. Chekhang thek ma itum ma. Itum aje the bong pusi JACAS a chairman abang pulo. Lasi laso alongle ilitum kecharaikom aphan si alangtum aphrangsi khei reng nangji pulote longle abang do nangji pu abang thasi. Ba Sixth Schedule lo pote lake itum longle apharman itum aphan bi pabang along kenangsot nai pusi alangtum nombor isi along aphrangsi along kebilo vangsi neli mathara. Athe Mo kapachini ahirpi ateng pulote neli bang arjap thu ahirem lo pa lo jo, lapen ke ahokpet lama ke neli ke song angbong si non bang ai dokoklo. A-advisor lo pulote neli methang asong lo. Lasi ta dak neliphan puthot alohi aman apeng nangpi pen nangpha thulo. Non lam ningje nangji pulo. Lasi the theni bang ke ningje nangkok ko jo arjap tangte. Lasi kechengsi bang ke Kaupa mo pen chethanlo Karbi Anglong ke song ke lakha un-e dopik pusi pu. Song doji, song kimi ta klangbompo, song aban ta dambompo. Athe isong vet along le kadokave aparty sita kedo-et un, amonit ta kedo-et unji lapuson abang kali. Lasi song abang nangklangbompo. Akimi ta klangbompo, aban atum ta avebompo. Kave ta dokokpo, lasonsi kave ta dolo, kedo ta dobomlo, ephrang ta lasonsi vangbom ta. Neli pini Kaupa pu alam det kalilo, Karbi, ilitum kadokave ta Karbi lo. Kaupa along le do atum ta Karbi lo. KSA ro phli phli along le do atum ta Karbi lo. Lason pen Lammet Amei KCS a kaprek kaprek asong along le do an atum ta Karbi lo. Lasi ilitum Karbi pu halaso alam pen chematha damlote, non ilitum apharang ekarjap tang akesung abang ke ilitum non ningkan ko-an reng un alang ma khei kangthim apun. Monit apun ke ilitum rengji. Athe kereng aling si choklem dunji. Lasi ta khei kangthim apun ilitum abangphutin ta ilitum a-leader atum sitame khei kangthim pusi ilitum adeng chunlong do. Sita labangso khei kangthim apun kereng unji. Non ningkan ko-an ilitum reng un lang ma hala abang ke ilitum kachematha abang kenangsot. Lasi Kaupa along le donoi, KSA ro phli along le donoi, akaprek kaprek organization lo KCS along le do abang sita pilo ilitum pini kachematha ke ne mene song ne organization abang reng nangji pu abang kali. Kachepeng nangji adim ke ilitum long donoi, long ni donoi, long thom donoi, long phli doi. Sita ke ilitum kamatha nangji abang ke ne song reng nangji labang le ilitum jasemet ke neli non labangso angdeng kamatha abang ke. Lapen Kaupa pen sitame Karbi arat atum, Karbi Anglong arat atum ko kephobom, kekar-ang akesung an isi isi pu ta menmen un-e pu ta un-an abang ke lahui kechesai abang aphansi kesai, laso along abangsi alanglitum ta un-an sita cherapdunbom pen nanglitum kadokave atum ta cherapdun nang. Lasi neli la ethevet lo kaningje, ilitum achethe abang ke la Karbi Anglong 18434 square kilometer along le helo ilitum achethe abang. Labangso along le jongsi ilitum kachepangbolo pulote ka pirthe athak, labangso pirthe athak ke along kaprek ke Karbi Anglong puke along le masi avelo, long ta long amdelo. Lasi ilitum abangphutin sitame asongtin along kedo Karbi atum labangso along le phelang kacherai abang aphan ke ilitum bor-i nangkok. Pini ladak ke bang angtong phrong lo Karbi Anglong aphan ke. Ohomia atum asar lamthe ithe do. হৰিণাৰ মাংসই বৈৰী। Thijok okhi ke ahutur avelo, la methang a-ok helo ahutur lo. Jok ta penta chingtondun ser, chongchekdun ser, chongchekdun rai avelo, lasi ahutur ke kaprek avelo, ahutur ke kopilo ma amethang la, amethang a-ok, kechomesen, lahelo ahutur lo. Ilitum Karbi atum ta, Karbi Anglong ta ahutur ke akaprek avelo, mane asim nang ahom nang kalilo, la ilitum along kedo along le helo. Pen labangso along le keme varet abang helo ilitum ahutur lo. Lasi labangso along le abang ilitum cherai thek nang. Kaupa pen sita un-an abang ke ta labang ke klem nang. Kosonsi kecheraikom nangji ma, kosonsi kechepajok nangji ma, Karbi akhei kereng thipji ma, lahai alam ke mo neli aphrang bidisar amen nangthanlo, ako ilitum hapangjang alohi amen nangthanlo, lasi alangtum pen jumesen mesen alam longlo apot neli la-an alanglitum ason kethan pajirmi thek raji lapu kali, sitame neli lamthe si hini vet amen nanglitum aphan nangthanji lapu henlo. Je Karbi Anglong ilitum ke mo pen ta pulo, thepai amang alongsi dolo pusi nelitum advisor pulo. Ahok lo. Ilitum kopi apotlo thekpai amang along pini arni ke dolo pu. Ilitum chechini vangvelang nang puta. Pini Rongkut Torbor Bill alam tame mo pen thanlo. Ilitum pini alohi sarpo tame pulo, neli ke Bangladeshi adung arai si kedodun pusi pu. Halatum ke Rongkut Uttar Borbil along ke ahok lo Bangladeshi pensi vanglo la train along. Non ason la koila kethapdun, cement kethapdun, kachongdatdun atum aphansi 1960 aningkan si Indira Gandhi si dak van. Halatum kevan aphan abang ke isi a-block bidetlo, block 1, block 2, block 3 lason. Halaso block along abang ke alangtum aphan reservation bipilo. Karbi akhei atum ke hadak ke longle dam longlelo. Lapen hala block pen abahira ke nangtum ta bar longlelo pu halaso ahut kipu do. Jongsi mane jongsi donation nangpi pote labang belek lo. Amat kechokche ke methang bang aphan pudam thai ave, non ke Howraghat atown along tame Bengali atum si longle phelang nangnang elo. Halaso Bangladeshi a-Bengali atum si. Dokmoka town along tame ke-ongdung halaso Bangladeshi atum si longle phelang nangnang lo. Lason akaksi mo pen pulo, arni kangsam lo pute monit atum FIR pulo, Diphu footpath along kaikeng tak chibidun athai ave. Lason akaksi akhei kaprek kaprek atum nanginglumpiklo ilitum. Ilitum poisa ke-ong kethe kamatha, ador kelong pu kamatha pen amat kejor e kali, donation kipi kanghu pu amat kachijor kanghu abang dobom. Lun kacharli pen chenglok KCS, KYF kepachun jaje aphan alanglitum Central Committee along isi arpu do, puthot phis sampai alanglitum haladak suri suri asai chibikok pen pini labangso amei along nangchetong nangthai apot alanglitum aphan ta choro parlo. Lasi pini kachoro angdeng an nilamthe la-an ingtongsi puthot kachoro angdeng an nilamthe lapu-an pen ingtongsi nilamthe ripche. Kardom.